Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Пичи Пургаын шараям тылобурдо гриппен паласькон муг Ростов улосысь ваем сӥль луыны быгатоз. Та дырлы Черкогуртын карантин азьланьтӥське. Висён шараям урамысь вань бурдоос быдтэмын. Ас удысазы устооссэ данъян сярысь пуктэт кутэмын Россия азьмуртэн. Соос пӧлын Алнаш ёросысь Палэп возёсысь валтӥсь зоотехник. Елена Евсееваез пусйыны чакламын «За заслуги перед Отечеством» орденлэн медаленыз. Юрттэт кулэ ке, тэк но шып пуконо ӧвӧл, вера Выль Монья гуртысь калык. Татысь клуб ӧз пыры лулчеберет юртъёсты выльдоно программае, но гуртоослэн вазиськемзылы мукет юрттӥсьёс сюризы. Дышетонъя министерствоысь ӧнерчиослы интернет вотэсын но ужано луоз. Озьы гинэ ватӥськыса сямен кылдӥсь лагерьёсы путёвкаосын вуз каронэз дугдытыны луоз, верамын вал туннэ аппарат кенешонын. Туэ гужем шаерын 700 котыр лагерьёс ужалозы. Татчы ваньмыз пыртэмын: кар сьӧрын ужасьёсыз но, школаос бордын усьтэмъёсыз но. Ваньмыз соос реестре пыремын. Таӵе курон ужа туэ арысен. Но прокуратураын иворто: вань мукетъёсыз но. Та нуналъёсы куинь сыӵе лагерьёс шараямын. Тупало-а соос куронъёслы, быгатозы-а пиналъёсты утьыны, кышкытлыклэсь шуэрес учыр кылдӥз ке, шуг вераны. Соин дышетонъя министерстволы нимысьтыз курон: путёвкаосын вузкарись сайтъёсты эскероно. Нылпиослэн шутэтсконзы понна кыл куто кар но ёрос кивалтӥсьёс, пусйизы кунпуш ужъёсъя министерствоын. Матэкто бадӟым шулдыръяськонъёс. Ижкарлэсь вордӥськем нуналзэ гинэ куинь нунал ӵоже пусъём. Нимысьтыз саклык кудӟытӥсь юонъёсын вузкарисьёслы. Аппарат кенешонын ик верамын вал тылобурдо грипплэн паласьконлэн мугез но: со Ростов улосысь ваем сӥль луыны быгатоз. Тодмо луиз, бырем курегъёслэн кузёоссы шудтэм учырлэсь азьвыл черъя урод югдур кылдэм областьысь курка сӥль басьтӥллям. Висён вӧлмемен быдэс урамысьтызы бурдоос но пузъёссы быдтэмын, ульчаязы карантин ялэмын. Куартолэзь пумын курегъёссы тросэн быризы кык бускель юртъеръёсын. Ветврачъёсын ортчытэм эскеронъёс возьматӥзы: тылобурдоосты грипп быдтӥз. Быдэс урам али карантинэ пытсамын. Палэнысь адямиосты пыраны уг лэзё, уен-нуналэн катрадлык утисьёс но ветстанциысь ӧнерчиос ужало. Выль учыръёс ӧз ни ке шараяське, карантинэз 19-тӥ инвожое палэнтозы. Быдэс Набережной ульчаысь вань тылобурдоос быдтэмын вал, и курегпузъёс тоже быдтэмын. Быдтэмын 101 курегпуз но 114 курег. Соос виылэмын но и сутэмын. Пичи Пургаын кылдэм учыр бере ветеринариысь ӧнерчиос нимысьтыз алӥзы. Эскеремтэ интыосысь курег сӥлез, пузъёсты но улэп бурдоосты басьяно ӧвӧл, нош басьтӥськоды ке, одно ик чаклалэ вузкарыны лэзись ужкагазъёссэс. Висён куронъёсты тӥямысь вӧлме, нош со нимаз юртъеръёслы сяна урон вайыны быгатоз тылобурдо вордӥсь возёсъёслы но. Шугъяськонъёс туннэ вань Можга ёросысь курка вордон предприятиын но. Временной трудности вань, со, прежде всего, со тани птичий грипп понна ик, потому что отын но, Германиын, вань птичий грипп, и татын но асьме ветеринаръёс пыртыны татчы чипыез уг лэзё, птичий грипп, со, ну, со куке но быроз. И, ну, просто али вот временно, видимо, адямиез придётся сократить в центре занятости, а скорее всего, это ужаны кутскоз. Тодады вайтом, элькунысь ветеринария куронъёсты тӥян понна кыл кутон чакламын. Светлана Белых, Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош ветеринаръёслэсь куронъёссэс тӥясь муртъёс сюро. Та нуналъёсы тылобурдо вузан уретэмын Можга ёросысь Пычасын. Вузкарисьлэн ӧй вал ветеринар кагазъёсыз, иворто Россельхознадзорлэн Удмуртиысь но Киров улосысь управленияз. Нош ӵапак таӵе учыръёсын сэрен пӧртэм пумо висён аля. Тылобурдо кузё вузкаронэз уретэмлэсь азьло 40 чипу но быдэн 30-эн ӟазегпи но ӵӧжпи вузаса вуттэм. Вузкарисьлы пумит административной уж ӝутэмын. Тодады вайтом, Пичи Пургаын тылобурдо грипп 60 сюрс манет котыр ыштон вайиз ни. Россия президент данъетъёс сярысь пуктэт юнматӥз. Пусъемъёс пӧлын элькунысь улосчимы но. Палэп возёсысь валтӥсь зоотехник Елена Евсеева гурт удысэз азинтон ужын вормонъёсыз понна «За заслуги перед Отечеством» орденлэн кыкетӥ степенё медаленыз данъямын. Елена Евсеева гурт удысын 40 арлэсь кема ужа ни. Котькуд нуналэз кутске ӧнерчиосын кенешон бордысен. Поттоно-а пудоез возьёсы, кыӵе бусые, маин сюдоно, кыӵе куронъёс но сюлмаськонъёс вань. Кыӵе ветеринаръёсын ужъёсы ни ай? Одӥг скалмы тани загонэ толон усем, туннэ сое келятэк уз лу. Ну, мон туннэ как раз скал юазы вал отын, убойный цехын, ӧвӧл-а пе. Пыдзэ вӧсь карем. Туннэ келятэк уз лу сое срочно. Валтӥсь ужпум палэпын ӟечлыко но трос йӧл кыскон. Гуртоос туннэ ёросъя азьмынӥсьёс. Араз котькуд скаллэсь 8000 килограмм йӧл люкаське. Но таин дугдыны уг малпало, ӟеч сиён бадӟымгес вормонъёс вайыны быгатоз. Кӧня рулон туннэ тӥледлы турын пыртоно? Кык рулон пичиесьсэ. Пичиесьсэ кыксэ. Люцерна пыртом ӧй вал туннэ. Люцерна. Толон сюдӥды костёрез ведь, туннэ люцерна сюдомы. Сиё кадь нормально, силос но пыртыны косӥ. Туннэ нуналаз палэпын 25 литр йӧл кыско ке, малпанъёсын 30. Уж быдэстымон, со понна нимысьтыз эскеронъёс ортчытэмын, возёсысь скалъёслы кыӵе но кӧня витаминъёс уг тырмо, лыдъямын. Йылпумъянъёсъя нимысьтыз рацион дасяське. Узырмытозы сиёнзэс возёсазы ик, вань кулэ луись тӥрлык со понна вань. Елена Евсеевалэн ужасьёсыз сак кылзӥсько валтӥсь зоотехниксэс. Гань-гань сямо кышномурт интыяз чурыт кылзэ но вераны быгатэ, но сыӵе учыръёс ӵем уг кылдыло, верало эшъёсыз. Анаймы кадь со. Потому что хоть мар ке но, хоть мар дорыз ми солэсь юан мынӥськомы, хоть мае со валэктэ милемлы. Туж, туж умой удмурт нылкышно. Владимир Путин данъяз шуыса ивор ёросын ӝог вӧлмиз. Ӵош ужась эшъёсыз, чыжы-выжыосыз дугдылытэк жингыръязы, вера Елена Геннадьевна. Уката ик зол шумпотӥзы районысь ӵош ужась зоотехникъёс, эшъёсы. Соос шуо: «Геннадьевна, асьмелэсь но ужаммес адӟиз ук президент». Ми озьы шуиськом, толэн гужемен ужаськом, сапожкимы пыдысьтымы уг кыльы, ноку но чебер ум ветлӥське ми, каблукен ум ветлӥське но. А сыӵе данъязы зоотехникез шуыса туж шумпотӥзы ваньзы. Мынам наградае со вань зоотехникъёслы кадь йӧтӥз милям ёросысь. Ог кык арня ортчыса тужгес усто зоотехникез данъян понна витё Нижний Новгородын. «За заслуги перед Отечеством» орденлэсь медальзэ бырттоз но сӥ-дан кароз Россия азьмуртлэн Приволжск федерал округын оскем муртэз Михаил Бабич. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россия азьмуртлы юан сётыны луонлык кылдоз вуоно арня пумын. Арлы быдэ ортчись прямая линия туэ 15-тӥ инвожое чакламын. Тодады вайтом, мийым прямая линия оштолэзе ортчиз. Россилэн азьмуртэз 4 час ӵоже юанъёслы валэктонъёс сётӥз. Туэ ортчоно ужрадлы юанъёсты куто ни, соосты жингыртыса но moskvaputinu.ru сайтэ келям сяна сётыны луоз СМС но ММС пыр. Озьы ик туэ нырысьсэ лыдэ басьтозы ВКонтакте но Одноклассники мерлыко вотэсъёс пыр келям юанъёсты. Озьы ик вань луонлык видео вазиськон но келяны. Удмуртиын «Наставничество» ӵектос ужаны кутскиз. Проект кылкутон улэ кыскем пиналъёслы юрттон вылысь кылдытэмын. Соин ик ӵектосэз улонэ пыӵатон инты — со быдэ вуымтэ но катэз тӥяса вуттэм пиналъёслы чаклам центр. Татысь нылпиос шутэтскон нуналъёсы Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречаловен но Россиысь пиналъёслэсь эрикрадъёссэс утисен Анна Кузнецоваен тодматскизы. Тодматскем сяна верамын вал, проект улсын куинь пар кылдӥз, со нылпи но солэн бадӟым эшез. Нырысетӥ наставникъёс луизы Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов, адвокат Эдуард Сабиров но «Гром» отрядэн кивалтӥсь Денис Зарецкий. Та ужез ас вылазы басьтыны быгатозы мукетъёсыз но, али нимысьтыз база кылдытӥське. Валамон, нылпиослы эш луыны мылкыд карисьёсты эскерозы, вылаз ик дышетсконо но луоз. Но валтӥсь курон одӥг: быдэ вуэм адями пинал понна зэмос эш луыны кулэ. Инициативные люди в рамках этого проекта берут под опеку детей, которые в той или ином оказались в непростой ситуации, в конфликте ли с законом, есть ли другие проблемы. И в связи с этим хочется отметить, что очень часто спрашивают, а как воспитывать детей? Ну, здесь, наверное, один ответ. Своим примером. Это самый точный и верный ответ. И способ, и метод. Элькун тӧро луон понна «Единая Россия» партилэн праймеризаз кык адями, Александр Бречалов но Андрей Коняшин, пыриськозы. Дэри ёрос тӧролэсь кандидатуразэ «Единая Россия» партилэн улосвыл политсоветаз юнматӥзы. Праймериз ортчем бере кылёз одӥг кандидат, со ини пыриськоз 10-тӥ куарусёнэ ортчоно быръёнъёсы. Быдэс ар ужась «Шундыкар» лагерь, «Камали» студилы инты, удмурт кырӟанъёслы но эктонъёслы дунтэк дышетскон висъет, музей, удмурт книгаосын вузкаронни. Ваньмыз та ӵектонъёс удмурт лулчеберет центръя. Удмурт корка пумысен вераськон ӝутэмын вал «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыныз Александр Бречаловен пумиськылыкузы. Кема аръёс ӵоже пӧртэм пумо вераськонъёсын ӝутӥськись юан кылемын. Центр ӟуч театрлэн азьвыл юртаз интыяськыны кулэ. Табере рос-прос малпаськоно пуштросэз сярысь. Таӵе вазиськонэн потэ «Удмурт кенеш» огазеяськон. Вань мылкыд карисьёсты возьмало арня шоры 18 часын филармонилэн юртаз. Клубъёслы выль улон. Та ар куспын элькунысьтымы 21 ёросъёсысь лулчеберетъя юртъёсты тупатыны чакламын. Со понна элькун коньдэтысь 5 миллион, федерал бюджетысь 31 миллион манет уксё висъяське. Лулчеберетъя юртъёсты тупатон федерал программа куинь арлы чакламын. Проект туж кулэ, пусъё элькунысьтымы лулчеберетъя удысэн кивалтӥсьёс. Туннэ нуналлы быдэс Россиын сямен Удмуртиын но уноез клубъёс туала куронъёслы уг тупало. Вань ёросъёслы туэ сётэмын ӧвӧл, малы ке шуоно, тросгес коньдон мынӥз Сюмси ёросэ, отын сельской шудонъёс, спортивной шудонъёс бере, отчы 10 миллион коньдон висъямын вал. Районной культура юртъёсэз йылаз-пумаз вуттон понна, капитальной, текущий ремонт лэсьтон понна. Программа ужатозь котькуд ёросысь кык-куинь клубъёсты тупатозы. Валамон, уногес саклык висъяськоз бадӟым лулчеберетъя юртъёслы. Но соин валче уз кыле-а палэнэ пичи гуртъёсысь клубъёс? Пусъёно ке, соослэн но улонзы огыр-бугыр пӧзе. Сыӵеосыз пӧлын Пичи Пурга ёросысь Выль Моньяысь клуб. Туэ гуртын улӥсьёс огкылысь кариськыса лулчеберетъя юртсэс ас кужыменызы тупатыны басьтӥськизы. Пичи Пурга ёросысь Выль Монья клубез 52 ар талэсь азьло усьтӥзы. Соку гуртоос понна та юрт бадӟым кузьымлы пӧрмиз. Милемлы со тямыс класс быдтэм бере уже милемлы со, марым ини, кино адӟыны но потаны умой вал ини, шулдыр, выль клуб. Выль дыръяз кадь шулдыръяськоно вылэм, но уг луы, валэкто клубын ужасьёс. Борддоръёсты но, выжез но, укноосты но дыр пересьмытӥз. Ярам, кылем арын юрттӥсь шедьтӥзы, депутатсы сюлмаськиз, липетэз тупатӥзы. Али тани залэз лэсьтоно. Тани али со кесямын. Тӥни копак пыр ву вияса, зор ву вияса, милям усьылӥзы вал гипсокартонъёсмы. Соин ик али концертъёс, позыръяськонъёс, репетициос но татын ортчытыны уг луы. Пырись-потӥсез лыдӟиськонниысь гинэ шедьтод. Со но клублэн юртаз интыяськемын. Азбарез маин шуиськом? Метла. Метла ӟуч сямен, метла. Игнат. А удмурт сямен? Ишнер. Ишнер. Покчиос понна лыдӟиськонние выль книгаос, шудонъёс ӵем вуо. Бадӟымъёсызлы чаклам литератураен пичи гуртын секытгес. Али проектъёс туж трос школаын гожъяло ук. Тӥни со проектъёсын курадӟо пиналъёс, гуртамы интернет умой уг куты. Ӧвӧл, и тани татысь но материал озьы бичаськом, лэсьтӥськом, и тани компьютермы луысал ке, ми компьютерен сое лэсьтысалмы, пиналъёслы капчигес луысал. Ку Выль Монья клубе но лыдӟиськонние туала технологиос вуозы, валэктон та дырлы ӧвӧл. Клубъёсты выльдон программае пырыны шуг, шуо. Нырысь-валысь бадӟым клубъёслы саклык висъяло. Пичиосыз борды азьланяз басьтӥськыны чакламын. Но шумпотонзы Выль Моньяослэн туэлы вань ик. Концерт пуктон залзэс тупатыны гурт возёссы юрттӥське. Котыр тӥрлык но басьтэмын ни. Сцена вадессэ лэсьтӥзы ни, гипсокартон шуккемын. Али возьмаськом татӥ тупатэмзэс. Пока ужасьёс уг шедьто на ай, колхозын ужало. 12-тӥ инвожо бере ужъёс ичигес луозы ни, шуо. Соку егитъёс люкаськыса клубез тупатыны потыны кыл сётӥзы. Ужез быдэстоно. Выль Моньяын 480 улӥсез ук, уноез мыло-кыдо татчы лыкто. Клублэн юртаз ужасьёс нош лушкем малпанзэс верало. Азьланяз выжез но укноосты тупатоно на вылэм. Соку юртсы эшшо но шулдыргес луысал. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Черсӥськыны дышетскыны мылкыд карисьёсты витё элькунысь кибашлыослэн центразы. Усточиослэн верамзыя, удмурт вашкала йылол шӧдтэк шорысь улӟиз. Нырысь усточиос куиськон борды басьтӥськизы. Та вашкала киужлэсь быдэсак сюрессэ туала улонэ берыктыны малпазы. Ӵапак со ик сьӧраз валтӥз черсӥськонэз. Куке вашкала арбериосты, коверъёсты, шуом, куо вашкала лэсьтэм, вашкала сямен лэсьтэм арбериослэсь. Магазинысь басьтытэк, ачид черсыса, ачид буяса, со материалъёсын ик, со сӥньысэн куыны. Сыӵе малпан кылдӥз. Но технологиос ӧвӧл на, со берыктэмын ӧвӧл на, туж кема процесс. Черсонэз но туж кема, буянэз но, кыӵе буёл пӧрмоз, кыӵе оттенок пӧрмоз, со тодмотэм. Малпазы кутскыны пичиысен, черсӥськон бордысен, отысь ик черсӥськонъя мастер-классъёслэн кылдэмзы но. Туннэ дышетскыны, быгатонлыкъёссэс волятыны кык адями вуылӥз ни. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналэз. Котьку сямен пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.